Mwanche omorigereri bono ngaki ende naende togosanga amo naye nyora bono amatuko nigo agenderete kominyoka ebiro nigo bigenderete kominyoka ekero torochi bono ah, obochori obonene bore bosio nyora bono amatuko atano oka rituko ria jumaine mhm. Rigo nobochori obonene bogochia gokorekana aiga ase ense ya Kenya. Abarwanire ao ao nigo bagenderete goyakera ekoko omonche omorigereria na riagenderete gokorekana. Inyora bono rituko eriga ria Jumatano chitariki isato omotienyi o gatano na gatato omwaka oyo iga bwe chilifu ibere na emerongo ebere na ebere namange agenderete gokorekana ekero bono tore iga iga ase omorwori bw'eriso riaito nabo tokonyara gokomorekera tokomanyina naria yagenderete gokorekana ase chinsemo chionsi. Meandizi TV obonsu bw'omogusi omonche omorigereria Agenderera gotobwatia goetera ensemo eria y'emitandao, ensemo ya Facebook Ndizi TV News Digital, naboigo bono ensemo eria ya YouTube nabo gotenda buna Ndizi TV News. Ekero bono togosanga na gokwana na korigereria nare yagenderete gokorekana. Nyora bono engaki eye iga neya siasa, nigo abanasiasa nigo bare chimbero emeroberi ao nigo egenderete kobekwa rikoaneki buna Obochori bore bosio ngochia bore gokorwa ase enchera y'engiya, ase enchera y'oboikeranu, na enchera y'obwasi oro gwanchereria konde gwonsi gotaiyo. Baria bakorigia ebirogo aa ekeombe gia IEBC na kerogo kegenderete kobeka emeroberi eisaine, erikwane ki buna obokoreri bwabo ng'a ngochia bore gokoba bw'eng'encho mono. Ekero tokorigereria bono aria agenderete gokoreka nomwanchi omorigeri ase omorwo bw'erisanete buna okoretwa nainche Vincent Onyancha ase rituko ria rero namange. Inyora bono torachaka korigereria naki ebinto bire anene ase amang'ana aria arengete na siasa. Ritang'ani kegima, omorai bwense omosike Uhuru Kenyatta no are ime ye county ya Kisii. Eki negento egetang'ani omwanchi omorigereria tokorakomanya bono ase mambia ya bono buna omorai bwense omosike Uhuru Kenyatta no are ime ye county ya Kisii na igo nabwate omosangererekano oyomo ase bono enyomba y'oborai ime y'omochie obosongo. Igo bono omorai bwense omosike Uhuru Kenyatta nigo are ime ye county ya Kisii ase omoyega bene ogenderete Agwo bono omoanche omorigereria, tochie gokomanyia ande ake ninki bagokwana ase omoyega oyio, igo ntogenderete kobwatia ase oboime, erio bono omorigereria tokomanyie omorai bw'ense omosike Uhuru Kenyatta. Ninki eka ande ake achaka gokora gose agokora ime y'ecounty ya Kisii, ekero bono togokomanya ase mambia ya bono buna Uhuru Kenyatta no are ase ecounty ya Kisii oyore omorai omosike omorai bw'ense Uhuru Muigai Kenyatta. Ayio. Ng'a naria ase ensemo ya siasa. Aye inwe nerituko erimo rioka amaega ya omorai bw'omo bwa Azimio One Kenya eh, Raila Amolo Odinga gosoa ase ekaunti ya Kisii. Korende torache korigereria ayio omwanchi omorigereria. Tiango torarigereria amang'ana y'ebirogo bi'obogavana ah, ase chikaunti ao ao. Amatuko atigarete atano, obotuki bonde bwasokire bokorokia ng'a mbarabwo bagendererete koba bosio anene ase ebirogo bi'oboraai bw'obogavana. Torigererie chikaunti ao ao. Ritang'ani kegima tiga tochakane ase ekaunti. Tokorigereria ase ekaunti ya Kakamega, obotuki bwa bwango iga nigo bokorokia buna Baraza nere otang'aine korwa ase ekaunti ya Kakamega. Anene agabwate ekerengo keria gia emerongo ene ase emia, abwatigwe na Cleophas Malala oyio obwate emerongo ebere na isano na isato ase emia. Eyio ne ekaunti ya Kakamega. Korigereria ase ekaunti ya Busia, omonto omotang'ani korwa ase ensemo eyio iga akorokwa Nyongesa Otomwa oyio obwate emerongo etano na kianda ase emia, abwatigwe na Sakwa Bunyasi oyio obwate ikomi na isano na ibere ase emia. Abwo nase emeri y'ebirogo bi'obogabana omwancho omotorere chikaunti ao ao. Naki obotuki bwabo ankere atigarete amatuko atano oka? Naki ebinto bigenderete gokorekana? Ase ekaunti ya Trans Nzoia, George Natembeya oyio okabeire omoregional commander nere otang'aine ase ekerengo ki'emerongo etano na emo na isato ase emia, 63%, omanye kobwatigwa na Chris Wamalwa oyio obwate 16% gose ikomi na isano na emo. ase emia eyio nase ekaunti eria ya Trans Nzoia koreng'ana nobotuki bwakorire bono ekero atigarete amatuko atano gochia ase obochori. Inyora obo nobotuki bobwabere bogokorwa na ekiombe ekemo ase eganga y'okorigereria na naki amang'ana agendete gokorekana ase chikaunti ao ao ane Ase ensemo y'ebirogo bi'obogavana, Patrick Ntutu ase ekaunti ya Narok nero okorokia okorete buya, abwatigwe na Richard Moitalel anene ase ekerogo ki'obogavana ase ekaunti eyio. Korigereria chikaunti chinde buna bono ekaunti ya Vihiga, Otichilo, Wilbur Otichilo nere obwate 42% gati y'abande buna Moses Akalanga nere obwate 12 ase emia. Ase ekaunti ya Nyamira abwo ase okorigereria kw'abange, Nigo ekorokia buna Amos Nyaribo nere ore ase ekerengo kia igoro mono, oyio obwate emerongo etato na eyemo. ase emia abwatigwe na Walter Sebe, oyio obwate 19 ase emia. Eyio nekaunti ya Nyamira. Aa Ekaunti ya Homa Bay ase ekerogo ki'obogavana Gladys Wanga iga ekorokia ase obotuko bwa bwango iga nigo bokorokia buna Gladys Wanga nere otang'aine ase ogotwara emerongo etano neyemo ase emia abwatigwe na Evans Kidero oyio engaki eyemo kabere ase ekaunti ya Nairobi aria omonche omorigereria oyio obwate 34%. Igo ekaunti ya Homa Bay oyo orengete koba ase ekerengo kia igoro mono ase obotuki bwa bwango iga igo bono nigo are Gladys Wanga Gati y'abande ase ekaunti ya Uasin Gishu ntobwate Jonathan B nere bono ogotebekana koba ase ekerengo kia igoro. Tiga torikere ase ekaunti ya Kisii ase obwango. Ekaunti ya Kisii ase obotuki bwa bwango iga bono nigo bokoorokia korigereria iga iga ase obotuki oria bwakorwa bwa bwango iga ebokorokia na Simba Arati nere ore ase ekerengo kia igoro ase abwate emerongo etano nomo ase emia, gose 60%, omanya kobwatigwa na Ezekieli Machogu, oyio obwate 12%. Obwo nobotuki bwa bwango iga ekero atigarete amatuko atano, ekero torochi ase obochori obonene bore bosio, gati ye chikaunti ao ao chiria chiabeire chigo ase ase obotuki bwabeire bogokorwa. Ekaunti ya Nyamira, eke tiga tomorekere mono ekaunti ya Nyamira, boigo tomorekere mono ekaunti ya Kisii. Ase ekaunti ya Nyamira, sitting governor Nyaribo, Nere egotebekana ase obotuki bwa korwa obongo iga, ina Nyaribo nere otang'aine, aye chikura chiare goakwa rero iga, Nyaribo nere ore koba egavana. Ayio nkoreng'ana nobotuki bwakorirwe. Ah, naende ase ekaunti ya Kisii, chikura chiare goakwa rero iga, oyio ore koba omogavana, Nsimba Arati. Mochie omorikire bono obotuki boria ekero atigarete amatuko atano gochia ase obochori obonene bore bosio. Timanyeti buna Obotuki obo mbochie koba amachibu 'ekeene obochori boise gokorwa ane wiki egocha. Igo bono ribaga neria omonche omorigere naye korigere na ning'o ogochia kobekera ekurana ase obochori obo. Tiga togane amang'ana ayio ande ake igoro y'obotuki bwabeire bogokorwa, tiga bono tosoe ase ensemo ase amang'ana abete kagokorekana ase omoyega obete gokorekana rituko ria igoro. Rituko ria igoro ase omoyega okorekanete ase egetii kia Gusii Stadium ekero omobwazime One Kenya baikerante ase ensemo eyio abare ao mbaikeranete. Naende Raila Amolo Odinga nairete chingaki chiaye na ebiro biaye akanyara gakomotebia Simba Arati anyare kagosika abagaka ase ensemo eyio. Namotebetie bono chingaki echi nechiabene asike abagaka ime ye county ya Kisii. Raila Odinga naruete enkwana eyio gateba buna chingaki echi nigotwara amasikani ase aboigo aruete okoraga gochia ase Simba Arati buna tabase koroka onde bwensi omochire kobwatekana tabwati bosaiti boisaine Naboigo akanyara gakomotebia buna aye neki obeire gagosikana korwa isiko gochia ase abagaaka. Ing'ana yakwanetwe na Raila Amolo Odinga aria ase egetii keria kia Gusii Stadium risuko ria igoro. Boigo omowaziri bw'oborendi oime Doctor Fred Matiang'i oyio obete gati ya baria baikerente ase ensemo eyio ntwabwate Peter Kenneth ntwabwate bare abarai mbarengeo abange baria bakoa omobwazimio la umoja okoboko anene ase obochori obonene bore bosio. Matiang'i ase ensemo eyio boigo Omochie omorigereria atebete buna aboretie abanto korwa ase engoro gose sitariki kianda besokie ase obonge, na koeneki buna nkwebwatisi bare. Enkwana eye nigo yarengete komobwatia Raila Amolo Odinga ase obochori obonene bore bosio. Mochie omorigereria oroche gontomera ujumbe yao bene igoro y'enkwana yaye Fred Matiang'i anene ase okobaboria abagusii bonsi komobwatia Raila Amolo Odinga ase obochori obonene bore bosio. Timanyeti enkwana yao neria eye. Ritang'ani kegima kogochia gontomera ekerengereri kiao gocha ase enamba eyio riga ase SMS ya omonche omorigereria, tiga ngo toranyora eyemo ase eyemo enkwana yaye omowaziri bw'oborendi oime Doctor Fred Matiang'i ase egetii kia Gusii Stadium rituko ria igoro. Tigwango enkwana eye maikorane gocha asore. Wacha niite sasa kijana wenu hapa Fred Matiang'i kwanza. Fred Matiang'i aje asubuhi. Ya baba baba si wa baba baba Abanto baminto mbuya more, mbuya more naende. Basi abanto baminto, Ntegerere egento ekemo nkobatebia iga, Omogaka oyo noyo okogamba buna bare amo eng'encho eye, naende twensi nyansa tore. Twensi twaitaberanire twensi pi igo tokoboka mambia tarehe tisa, toakere omogaka oyo chikura twaigwananire. Namba ibere, abanto baminto, timobaisa koranche kong'ainwa nonde bwensi, Abanto baria chibarimo chiria chigwetweka chinkobogeka, chikona goetanana iga iga. Mobaise gwancha babaakere chikura. Twaigwananire? Tobwatisie omogaka oyo okorokwa Raila Amolo Odinga. Twaitaberanire? Naende kamoranche abanto baminto, tobeke omorembe kabisa, tosikane igo togokira kiri chitariki kianda tosoe laini onde atari gokwana gento kende, by saa sita chia mogaso twakoranire nomonto oyo osakoire ense okona gotosumbua igaa. Twaigwananire? Ng'orokia okoboko baria bagochia kobekera Raila chikura twensi. Nyasae abasesenie mbuya mono. Nkaete nomochie omorigereria kwaigure enkwana ya Fred Matiang'i anene eyio bono yabete gose abete kagokwana rituko rigoro anene ase egetii keria kia Gusii Stadium. Ninche koira ekerengererio kiao anene ase enkwana yaye omowaziri bw'oborendo ime Dr. Fred Matiang'i anene iga iga egento ekenene nigo atebire buna omorembe noroganiri ase obochori obonene bore bosio. Aa togotigara ase ensemo eyio ase egetii kia Gusii Stadium ekero nkonya kweroberia Gochia gosoma chijumbe chiao ande ase enkwana ya Fred Matiang'i oyore omowaziri bw'oborendi bwa ime, engaki omoga ase oyokorigia ekerogo ki'obogavana ime y'ekaunti ya Kisii Simba Arati arenge gokwana, ntwaroche buna gati y'ababwatani baye bakageire koba ababwatani baye Manson Oyongo oyokorigia ekerogo ki'obogavana nigo basogete korwa ase omosangererekano oyio egotebekana gati yabo Nigo barenge ekagere barobwo nabwatani baye Manson Oyongo ase twaroche na mbaganeti gotwara chibaraburu nke korende nchibe nchibe chikoenekigwa ase korende batwaroche na bachagete gosoka ekero Simba Arati achagete korwa enkwana yaye ase egetii eke kia Gusii Stadium. Mochie omorigia ango tiga torigererie ango naki amang'ana arenge maega ya Simba Arati kogochaka gokwana ase egetii eke kia Gusii Stadium. Eyemo ase eyemo torigererie naki enkwana yarenge. Moja kabla sijaanza, nataka nirudishe shukrani, shukrani kubwa kwa sababu ya kazi nzuri mmefanya kuwasaidia vijana wetu anaitwa Derek Mataliko ambaye hawa mtanyamaza hapo katikati. Nataka nishukuru kwamba siku ya pili sisi kama jamii ya Kongo nitawalinda mfanye biashara. Mimi kutoka katika kukata sukuma wiki, ninajua uchungu wa umaskini. Ninaomba, ninajua kwamba wamepanga, wanasema eti wataiba kura. Wingi wenu itakuwa ndogo sana. Mimi pamoja na timu yangu yote, Mheshimiwa Mumaima, Mama Doris Donya Amuri, my deputy governor Mheshimiwa Monda, Mheshimiwa Ndemo ambaye alitoka kwa chama cha Ndizi TV, obwansu bw'omogusi. Amang'ana naigure.